Ааспыт күһүн үтүө дьыала тосхолунан Сунтаар нэһилиэгин Абаҕа түөлбэтигэр бу маннык улахан спортивнай киин тутуллубута. Бу спортивнай киин тутуллуоҕуттан быыстала суох күрэстэр ыытыллаллар. Абаҕа спортивнай киинэ күн аайы спорт араас көрүҥүнэн оргуйан олорор. Футбол, баскетбол, волейбол, онтон да атын күрэстэр кэнники кэмҥэ манна тэриллэр буоллулар. Федерация көҕүлээнэн улуустааҕы волейбол күрэһигэр кэрэ аҥардарга уонна эр дьоннорго алталыы хамаанда кэлэн күөн көрүстүлэр. Закрытие сезона диэн кыһыл ыытыллар волейбол күрэҕэ федерация иһинэн. Сайыллаана бу бүгүн күрэххэ 12 хамаанда кытта сылдьар. Хеттуонтан тахса кыттааччы. Волейбол күрэһэ Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар ананан ыытылынна. Тэрээһин өрөгөй түгэнигэр саастаах спортсмен-бэтэрээннэр кыттыыны ылан сүргэни көтөхтүлэр. Күүтүүлээх күрэскэ Кутанаттан, Күндэйиттэн, Киристээхтэн, Сунтаартан, Бүлүчээнтэн, Абаҕа түөлбэттэн уонна колледжтан хамаандалар турдулар. Мин ийэм аҕам күрэх хатарааччыта буолабын. Ханнык күрэстэргэ сылдьыбыт диир буоллаххытына, республика таһымнаах күрэхтэргэ сылдьыбытым. Онтон бу күрэх туһунан буоллаҕына, отой интэриэһиргээн мин киирбитим. Үрүсээҥ үчүгэй волейбол бутум үчүгэйдик хайда турар. Эдэр долы бачааҥ үчүгэйдик оонньуу сылдьаллар. Уонна биллэр республика эмиэ Тумфалиев Ася Кириллин Айтаанин курдук олорто үчүгэй оонньуу сылдьаллар. Күрэс икки сиринэн тэрилиннэ. Кэрэ аҥардарга Сунтаар алын сүһүөх оскуолатыгар ыытылынна. 32 кэрэ аҥаара кэлэн кытынна. Ол иһигэр түөрт хамаанда эдэр оҕолор уонна икки хамаанда ветераннар. Ветераннарга биир хамаанда бастаатыбыт. Онтон эдэр оҕолорго буккуһаннар хамаандаҕа хайданнар Хунтаар бастыы хамаандата бастаата. Бүлүчээнтэн Екатерина Степанова бэйэтин нэһилиэгэр көх күүс буола кэлэн олорон көрөҕүт. Бүрүсээнтэн кэлэн мээчиктииллэрин көрөөрүбүн кэннилэриттэн батыһан кэлбитим. Үчүгэй, алта хамаанда бар. Пока икки хамаанданы хоттулар. Бэтэрээннэр кытары күндэйэлэр да бу үһүс оонньуулары буолатыгар үөрдьолоробун. Күрэс түмүгүнэн Бүлүчээн бастаата, иккис Кутана, үһүс Күндэйэ буолла. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.